Jo, kali lapu ta dolo man. Latum ningje poti. Kali ute mo aphi ke jok na jok ne kali Kali, arlo ajat la problem le do sita. Main abangke itum election agent do. Latum lulong mati. Plus haladak counting agent koso ka around ma. Lake halatum chini. Nang counting agent ma election. Lasi la non election agent ma. Election agent ne counting agent ne lulong lo. Laso problem. Ante hang. Jo alang ni sang. La Kakrajan LP School a PS along ke number 62 do. Ke labang ke. Deopani homosti. De. Anke total lo mati di. Total ke 124 lo bo. 1000. 1224 lo bo. Anke total ke lake pulo 4 lo bo di. Anke 750. Lo anke ala attempt ta, dudo mati di attempt ta mati. Oh, betul. Attempt bo. Ama ta attempt ta tang lo. Mane counting mang success detlo. Mane error detlo. Anke aphi abang ke lake ro kono la, lahai percentage abang ke IC apa ta. Ama ke ada chok si. Oh. Latum abang si pa counting lo. Apa counting lo detlo. Ni la. Nang teman lo sapu lo di. Kalau laso abang non la, perfect. Anke mo pen, mo pen. Netum ke vote nangte, Counting agent ta chinilo bolo, salam ke. Chinilo. Ante halatum number besi ke, hala besi ke. Hello. বাহিৰত আহিবলগীয়া হৈছে, এজন কোৱা কথা। তাৰ কথা শুনা নাই। Arlo dam join kilo. আমি বেলেগ কথা পাতিম। যাওক, যাওক। ইয়াত, arlo dam nama dam. Non, ilitum latum nang chingki mo oi. Apela chingki ba photo kono logai, koda kono logai, ilitum chingki mo oi. Ilitum lo photo logai, kepala lo, dong, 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 la, la. Mo ba ni ko. Mari, mari. Kopi apotsi media hang hede non ta? Media ni mesti kan la boy. Dolo tu kayo, dak dolo, dak dolo. Oh, ini tu memang. Kurang lo, bagus. Dak si dolo lo media dolo, dak dolo na, motha nang la. Dah. La PS number 16. Neke table 6 along si dodun. Nang apridun. Amatsi table 6 along dodun lo, amatsi VP 2 lo hedi. 2 lo, meeting 2 lo anke 2 pen ke kopilo na, iklan ke ba, 10 ta, okay, okay, man lang ke. Non ba ke 10 ta error. Error. Error do, error pulo ke lalo konde. Ako aphi abang ke, labangso ita huta nambat. ইয়াত 144 লাগি আছে। শুনক, শুনক, আপুনি ভিতৰৰ পৰা আহি কিনে ইয়াত মানে প্লেট দিয়ে।